Yes, Lord. Yes, Jesus. Tamani Taeao matou whaafitai, loa lofa, ma lo wanga le lei. Ma moli manuia mai le tua le soifua ma le olo o tangata. Tai le mai mo whaafunga mai o sio matou wa tunu o le li. Wa tai manuia mai le tua le matou whaulaunga le ngai fo iaso. Matou whaasifo atu le li ia te oe le ni Taeao. Wa matou te manau mia oe le tua. Tau whasi le taua Faaleagaga le nei aso le li. O la tatalo le tua whaatamatane mai le langi le li. Whaiva fola o lau whanau. Pa o le whatu o la upu i se ele le lei. Tupu maola ni ia i lau o fio. Tele ni anganga i manu malo ina mo oe malo fina ngalo tamanga. O i le tua mo le avanoa e whafonga i la upu ni nei Taeao. Pa iatu le tua la whamalo ronga. Pa iatu le tua lo mana whaiva venga. Lo file mu ta ui ai mātou le nei aso tamaa. Au ta ape masala lau lo watinu. Tiu te mawhaiva. O lava singo le nei aso. Whamangalo i mātou le lii. Yo mātou whale tonu. Yo mātou soli tu la fono malava. Se anga wale tau tamaa lii lau whafonga tamaa. Ui mangalo i mātou uma. Ta fupe o sa tauro. O mātou li o Yesu Kirisu. Whamanuia i sio mātou atunu pele o Samoa. Me lava liao malo le kāpeneta. Mai se sui malo uma o le palemene o Samoa. O taitai o ekalesia. Taitai o nuu. Taitai o whalako tupatonga. Taitai o ainga. Se i o lava le tua. Tupulanga o tamuntaini lau waoa. Sio mātou atunu pele. Whamanuia le tua i le aunanga le ni aso. Le lava se me mātou te mawhaia. Le au noa ma o e tama. O le mātou wala au lea. O le mātou te talu. Na lātu ia Yesu le mātou le i whaola. Amen. E mua ona toi e whaatalo whaatu sa mo le atunu pele. Le fo i Taeao mātango fie ma le fo i Taeao manino. O se Taeao te toa o te au mai e le tua i lau soifua ma lo o ne iola. Tātou toi tāpai lingo pe au nganu malu lea ono lea lofa sili ese o tātou tāpau sili la. O mwhai ai on tātou toi au lia mai le nei aso mātango fie. Le nei aso fau popo leo tau soifua ma lo o ne iola. Ni ia ai le tua iana ngā luenga mamana iona vavenga. Mwhai on tātou toi lau lua sila whai lungo pe au ngon ngalo lea. E ala i lau mai moa mai, lo wawa iatu tau tua mo oi, lo watu no pele. Ma lo le soifua manuia, ma lo le langi e mama, ia ma no fo i le whatoa toa, ma lo le usiseu tiu te mawhaiwa le nei asu. Lau polo kalame wha wau, ma nu Taeao Faaleagaga. Wa fo i vai ainga vai tau mafro le nei Taeao, ia i lato umalawa le fo i wa mapu mai malolonga le nei Taeao. Ia a wina atu le malu Taeao Faaleagaga mo oe, ma i lato uma ua alfai mai whanunga le leo le nei fo i aso fo. O se malu Taeao e whawhanga ina i o tātou anganga. Ia ma whatupu te le ina o tātou oli le li. Ia wal tātou sāvalinga. E whaptofo i whatalofa i au wauna le tua. Ia na seu fo i whale mua wal tautua ma lau nanga tātou Global Kingdom TV. Whaftai atua i le sunga le whaiwhau. Pasta au kuso walesi mo tātou por kalame. Siu fofonga o le tua. Ia na amataina le tātou o nanga le ni fo yaso. Ia mai se fo i le tinata talo ia anatomia ma tātou por kalame fe au sa tauro. Ia ia le tua ma lo whaftai le sa ili, ma lo le tāpena, ma lo le fola. Whai mawi ingo le tua, silion wha malo si o tātou tangata. Ia wala na ngā wenga malana misiona. E whaptofo i spatalofa ni Taeao, le au whai ngā wenga, o lo o tātou ngā luloi whatasi ni fo i tala inga ma le misiona. Mai lawai au auna le tua mo lātou whale tua. Ia o
o tia kono mo lātou whaitua, o ao mo lātou whaletua, ia e mai se foi o uso au mai le tala le lei, uso mo tua whawhine, o foina lo lātou wola i fola le upu a le tua, ia ma lo le soifua manuia, ma lo foi le lava papali, ma lo le ono sai i au tau whaiva, ia e le whaingofie, ai whaingofie, ina wo tātou whaalangolango i le tua. Ina wo tātou whaatanga ina le tua tātou te sāwa wali whaatasi mai ia. Mene, se atu tātou whaatalofa ni Taeao, tātou ainga o mai mō mai lunga o penga ta whailangi. Tālofa atu, tālofa lava le suafa au le lei o Yesu Kiriso. Lo tupu ma lo whaula. Ia toi whātou lima tuai lau po kalame le manu Taeao Faaleagaga. Tālofa atu, Shalom, malole soifua manuia, whakataitele le mafuta mai nei Taeao, talitonu o lo manuia o e male ainga. Whatalofa atu fo'i anga lei Nancy le nei Taeao, mal tātou tautua male unanga messengers of peace and love. Malole soifua manuia, malo fo le usu le nei Taeao, talitonu o le lei tau i Palmerston North, alofa tele atu, alofa atu fo'i Shalom, talitonu o le lei tau i Samoa, ia manuia foi tute mawhai mo le nei aso. Whatalofa atu foi nei Taeao junior sitia ma le whaletua ia valasi. Mai se foi o tautua mlau nanga tātou island style barbecue. Ia o anga i mai nei aso le tātou tautua la. Ia maua le barbecue vevela i le 2 tāla. 2.5 tāla maua tātou woka. Me se foi o tātou o tai, ia le li, whaafsau tai mai tātou o nanga, e ana mia whaisau oka, au tātou tuatusi o le tasi fitonu, Grey Avenue i Papa Toi Toi, ia o lo o tautua mai ai, ia le au auna, ia junior sitia, mai whatua ia valasi, a pia foi tātou o nanga tātou island style barbecue, ma lo whaftai le lausu, ma lo foi le ngā lulue. Ia whawhiloa atu i nei Taeao ia Whawea TF Philip Maya, ma lole soifua manuia, ia ele mai loko whele mafuta mai ai, ia whamanuia tele le tua, i le whenga iai fo i mga luenga o le nei aso. Whatalofa atu Rotorua, ia seo tina le ia Elena Paino, Niko whaftai mafuta mai, whamanuia tele le tua seo tātou ainga, whawhiloa atu i le au le tua sungo toina, ia soalo. Josh te lea whakataili mafuta mai, ia tamarolo mua, ia se tā leanga o pola pui pui, ia wau whai o se tātou wa tunu, ia alofa te le atu lau sunga toina so alo, whapea foi le tina pol whantua ia vai whakataili mafuta mai le Taeao. Whawhila atu foi Amerika Samoa, le usa o ona ia Anthony, whakataili mafuta mai, whamanuia tele le tua, le foi leanga lei o le tua i le whenga iai mga luenga o le nei aso. Whawhila atu i le nei Taeao, Amerika Samoa, teina mo lia le awa, anatongia all the way from Laulii, Amerika Samoa, ia whaftai mafuta mai, whaftai fo'i le aue mai le nei Taeao, malo whaftai mo le upu a le toa, e whaala i au ai, whaamano si ai, le au pa ia ma le whatuatua, ia wale tātou maluenga whawhaola o tātou ngalue ai, whaamanuia tele le tua, ia tu mau pēr whaunga le tua ia tu el tina. Ia whawhila atu i leo auna le tua, sunga le whaiwheau, a Tavita Manu, tail mafuta mai, all the way from Seattle, ia vi ia le tua, ta tono lo manuia nai tu o tātou ngaluenga, whaftai fo'i le anga i mai le Taeao. God bless. Talofa o tara, to fina ia ula whaleni, tai fo'i le mafuta mai le nei Taeao, iai fo'i le anga lei o le tua, ia i ngā luenga whai o le nei aso. Ia se i wawa ai atu ia nisi o tātou aina lea i le sipito lea, ia nei te iwa nisi atu le wa ai ia o le whai lea malape i le tātou polkalame. Ia whawhila i atu fo'i le whaiwheau, mai Amerika Samoa, Samuelu Ta'avau, mai whatui a Nora, whaftai mafuta mai, ia whamanuia foi le tue i whengai mga luenga o le nei aso.
ia tātou mawhitanga ia o ki topa, ia tātou no lo maua se lau lau tātou te whiloa iei mai le tua, alofa te le atu. Ia whawhila atu fo i whatua, ia whaasenga tuu, ia mafuta mai fo i le nei Taeao, whaamanuia tele le tua. Ia matau aina tilali toma, whakatail mafuta mai, God bless, tai Daniel Taniegu, tai fo i le tofine le mafuta mai, whaamanuia tele le tua, ia me se fo i le usa au auna ia tuala, tai le ota whakatail mafuta mai, manuia ngā luenga o le ni aso, whawhila atu fo i seo tinale ia whale wati, ia malo le soifua manuia, malo fo le ngā lului, alofa tele atu seo tātou wainga, ia mai se fo i seo uso le ia sila la whaele, malo le soifua manuia, ia all the way from Australia, Canberra I believe, ia alofa tele atu uso, manuia fo i le nei aso, Serena si osi, whakatail mafuta mai, wha manuia tele le tua. Ia le li. Ia talitonu ia pau ia nisi o i lātou lea ua maua atu nei Taeao i le tātou porkalame. Ia e mese fo'i o le uso ia J. Jimmy Brown i le amu. Ia ma le tātou tautua ma le au nanga mai Samoa. Ok, ia lea ua mautu atu le tātou whatalofa nei Taeao. Ia o le whamanatu masani mo i tātou tautua nalo saunga le mō. Ia o le alanga se whaiva o se matata o e ngalua le nei aso. Whai malua o whaiva. Whaalango lango i le tua. Whaamoe moe i le tua. Wala au watu i le tua pe amana mia le fisosoan. Ina ia toi fo i manuia i tātou i ainga lo whaatali mai. Le file mu o le tua. Tautua nalu saunga le mu. Aise me ono a whaina ai le tātou soifua. Ia tautua nā whai mea uma ma le poto. Ia me se foi whaamnatu atu foi lo soifua maloloina, wale tau singo tātou tino, ia tautua nā ia whala au aina, ia me se foi o whala au o lo au mai alfu mai, ia tausi lei soifua maloloina. Ia ma whaisinga exercise, whaisinga whamalustino, ia e whamalusia i peo tātou tino, e ui lava i le pisi ma le tele o le ngā ruenga e fia ngai ma le tātou au nanga o to tono le ainga, o to tono le kalesia, o kampani o lo ngā lulue ai. E ta tau lava o na whai sina taimi pe 10 minute, 10 minute. E whai e sina wha malustino, ia wale sa i fua maloloina, ia e sili sili, ia le tausinga o tātou mea tau mafa e whaamarusia e fwoi o tātou tino. Ia o le whaamanatu nā mo tātou, ia i lātou umalawa o loo a ngai atu nungo le ala, so se vaenga o le atu nuu, o loo e whai malanga tuai o loo fuafonga le yasu. Ia whai malua whaiva, ai le lei le sao sao a whaatulanga ina, ai le lei le mōli e whao ngāpe, o mai le whai loilo, red light, stop, yellow light, slow down, po le orange light, ia ma le green light, ia ona e ngai lea, ia awal ai atu lava e mu mali a tili e on sao sao alau tāmali, e le o le ami o tonu na o tala noa mai ai la fionga le tua mo tātou, ia ai mai se foi orange mai moli, a tili e on sao sao alau tāmali, e te le mu pe sauni e te tū. Ia o tūlanga umalava nai ono a fia i le soifua, ia ono le whatamala. Ono wai le tāpena, wa lesi alanga ras. Ia o tuwai le tāpena, tuwai ona lese mai lo ngota malo lawa. Ia watu le lunga le awala, alu li molimu mu. Ova le sawa mai le, sawa whaatulanga ina o lo iai le awala. Ia mono a fia ai nisi tangata lau tele i lunga le awala. Ia maono tutupu mai ai ni wha lave mani wha fitau. Ono tātou whatamala. Mea lea whaminatu atu pēa e tā ua lau tā penanga, tā pena. A whai e te a mata i le iwa, no winga tau me tu ua lo maota no laua po le ono, po le fitu. E te iloa la mai oe le traffic e iai, le area le nai te iai.
ia lava tapena ae ua le amata le iva e lo isi atu ma le fale la ata le iva tulaga uma lau faapena ina ia manuia ma sauga lemu tatou uma ia faafinoa e tofoi le tofine ia rana lelea po le tofine ia kika tatou tautua ma launaga tatou soul food mai le asogafua ia ma le aso faraile lea ua malolo mai tatou soul food i le asolulua solulu stofi ia ona o loo toʻesea atu foʻi le tofine i Samoa auā ia le asease atu foʻi i aiga ia a lea ua faamauina le asogafua ma le aso faraile e agaʻi atu ai le tatou soul food ia alofa atu akika manuia foi le auʻunaga lelei aso le tatou RC TV ia po le tatou leiti o malo lava ia faafetai atu foʻi le faletua ia Karafoe all the way from Sydney ia malo le soifua manuia alofa tele atu i le suga le faifeʻau papea foʻi le nofo alo lea ua fasumatolu minute te le itulaiva lenei vaega o le taeao tao le itulai sefulu agaʻi atu le tatou tautua ma launaga mai le tinā tatalo ia Taeao mana i le upu ia o se faamalosi o se toe faamanatu o se toe fagufagu mo i tatou le aiga o le alofa e lautua i mea uma lava Malu Taeao Faaleagaga o le tatou faamalosi e moua mai le momua le konito e suma le tolu faipoifā ma le lima e lautua mea uma i le alofa amene e manaʻomia e tatou le alofa faaleatua le natura lea o le atua ina ia mafai ai ona tatou alofa i le tagata i le alofa o le atua a oo lana iā te i tatou le natura lea o le atua o le alofa e pe ona fai mai le apostolo Ioane i le momoli a me falo pe koe bale o se le alofa ua le iloa e ia le atua auā o le atua o le alofa lava ia amene o lona uiga afai e lē iā te i tatou le alofa faaleatua po o le natura o le atua e le mafai ai ona au atu lou alofa i tagata e taui mai a te oi le leanga. E le mawhai ai ona au atu lo walofa i tangata nā ngā leanga i a te oi. E le mawhai ai ona e vaai le vaai wha le tua. E le mawhai ai ona e apa atu i le apa a le tua. Ameni. Pe a whai e le ia te i tātou le nā tura leo le tua o ia o le tua alofa. Mai ai le alofa leo le tua ua whailo na tino, ua ia tā pena i le whao la tanga, e ala i le tangata o Yesu ke viso. Lea na ia sau wha ofu, wha la ei tātou i lona alofa tuno. Ai a whaila tātou te lea alofa. Ai meilo le tala le apostolo Ioane, ua le iloa e tātou le tua. Amene, mea foi lea o le alofa le tangata e alu alu muta. O le alofa le tangata e alu alu ngata. O le alofa le tangata e alu alu uma. Amene, e uma i lo le tua le tangata, e fuli mai lo le tua le tangata, uma lo alofa. Uma lo alofa. A o le alofa o le tua. Pe tate anga sala, a mio leanga, pe te a mio tonu, e te lelei, pe te mau oa, pe te mativa, e le suia ai le alofa o le tua ia te tatou. Amene. Pe te whaolaina, pe te le whaolaina, pe te tō anga i le lotu, pe te le tō anga i le lotu, po te le lei, po te le anga, o le a lava le tūlanga tātou te iai, e le suia ai, le natura o le tua, o ia o le tua alofa, mai le lo loto le alofa leo le tua, ina ua pa u le ulua i tangata, malu ese le mamalu o le tua, malu ese le nganga o le tua ma le tangata, na ia toi tā pena i le awala, lea le awala, na ia saunia i le whaolatanga, e ala i le alufa tū no le tua, fe mai le tala le apostolo Ioane, o le mea alofa fōai fōina mai le tua, e ala i lana whaolatanga, lea wo tātou mauai, le ola e whaolau. Lea wo toi mauai lo tātou sootanga ma le tua, e pei ona iai le amatanga. Amen. Vi ia le atua. E lautua mea uma i le alofa, tautua nā ma o ele nei aso. Le ase mea lo e malue ai, le ase mea lo
o lo fa ngai o le tua to tono lau ngaluenga o lo ainga o lau company o lau ekalesia to tono o lo wa e ufi mea i le alofa. Amen. Ia tu ifo yo tātou loto le natura le o le tua o i o le tua alofa e mawhai ei ona e alofa i tangata o lo e vaai atu o si tangata hoi lele o le matua ula. Amen. E le i lo alofa i tangata i le tangata o mana o mia le fisosoani. Amen. Ia lele. E mana ia tātou o le upo le tua. Ia tātou malolo e foi lea wa lata mai lo taimi. Fe mai le e foi upo e whama fe upo e lima o tātou tusi fai tau. E ono sai le alofa. E anga Malu le alofa. E le losi vale le alofa. E le mita vale le alofa. E le faa fefeteina le alofa. E le mio matanga le alofa. E le sailia e ia na lava mea. Amene. E le faa ita ngofie le alofa. E le faitau leanga ua tuina mai e nisi. Le alofa. Amene. E le fia i le amio leanga le alofa. Ai fia i le faa maoni le alofa. Amene. O le alofa e lava tia mea uma. E le aise mea ngata mai ailo na faa tua. Malona faa moi. Malona ono sa. Amene. Ia le li. Okay. Mai le faa peritania. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. It does not demand its own way. It is not envy, and it keeps no record of being wronged. It does not rejoice about injustice, but rejoices whenever the truth wins out. Love never gives up, never loses faith, is always hopeful, and endures through every circumstances. Amen. E matautia la le alofa leo le atua. Le fe mai le tala le apostolo onu ese. Le tamasa le aula leo o Paulo. Korinito. A fai o te tau tala inga ngana tangata. A toa ma angelu. Ai le ai so alofa. Ua avea uma apa me mea taali. Ua avea uma sume palo tangi. Pe a fai o te tau tala inga ngana tangata. A toa ma angelu. Ai le ai so alofa. Amen. Ona avea leo a uma sume palo tangi. Ona avea leo a uma apa me mea taali. Amen. E ono sai le alofa. Vai le wha maoni o le upu o le tua. Leo wha matala me le apostolo Paulo. Winga o le alofa. O ai tātou te le alofa e o oi le tua na ono sai. Amen. E ui no wa wha le tonu tangata. E ui no wa pa u tangata. E ui no wa le usitai tangata. Aina. Na ono sai mai lava le tua. Amen. I ileli. Familia o tala le apostolo o Paulo. O le apostolo no ese awhai foi o ia te au korinito ona perfecta ane. Ma le mai loa mea lilo uma. Ma le poto uma lava. Awhai foi o ia te au le whaatua uma e ava ese ei maunga. Ai le eiso o alofa. O te lea o ngā lava. Ameni. Vi ia le atua. E se lama le tā ua o le mele o le alofa. Leanga o le alofa. O le atua lea. Na ia ono sai mai ai. Na ia whaapale mai ia te tātou. Ameni.
na ia faalia mai ai lona nga malu ia te i tātou. Ma ia tāpena ina le whaoltanga e anga i lona alo pele o Yesu Keriso. O le na maliu whaalava au lungo le sātau. Mo i tātou. Ameni. A whailau te tau tala i ngana tangata a tō ma angelu e le aisa ualofa. O na a vea leo wau masume i palo tangitangi. O na a vea leo wau ma apa me mea ta alili. A whai fōi o te perofeta ani. Mai le mata o tia o le upo o le tua. Amene a whai o wau stangata vavalo. O wau stangata e ma whai o na perofeta ani. A whai o lo whaatua tua e wa ese ei maunga e le aisa ualofa. E lea o ngā lava. Lea iatia. Amene. Mi ia leli. Ai a whai e te lima mau. A whai e ma whai ona e whawai au mea. Ma e anga le lei e matitiwa. Ma e alofa atu ye o lo mana o mia le fisoso. Amen. Ma e whawhanga ia te ilatou. Ma whaalava lava ia te ilatou. Ma whaawhiloa i se mana onga. Mi ia leli. O na tino maile. Ia te i tātou. O le alofa o le tua. Ameni. E ono sai le alofa. E anga malu le alofa. E le losi le alofa. Ameni. Pale wingo le tala le apostolo Paulo. E le loto le anga le alofa. O a mailo loto Taeao. Ameni. A fai o te fai mai mo fa peifo o te alofa. E le anga loto le se usa au au. Wa vea uma apa me mea ta alili. Ua fai a uma sume palo tang. Ameni. A fai o te le ono sai i tau ma fai na tā ma pua ngā o le misiona o lo tātou ngā lue. Hallelujah. I lea o ngā lava lea i atia. Po le ale te leo lo whaatua tua. Po le ale te leo wavenga ma fai no fai e suafa o Yesu. Ai le ai sa'ualofa. Amen. Ona lea o ngā lava lea i atia. Amen. E le mita vale le alofa. Hallelujah. O le ale ata le ta oto i mo tātou. A tātou wa ai le lei le tangata o Yesu Keriso. E lei ma se nā tura. E lei ma se anga. E lei ma se... E lei ma se mea na tuina mai ma wha o mai e Keriso ia ti tātou. E whape nao na se ai le lofa leo le atua ia te tātou. Amen. Mi ia le atua. Mi ia le li. Tele i o le whamaoni o le atua. E lau tua mea uma le lofa. Au iai tono lo ainga, tono lo kampani. Se lava se mea tia ngai e le nei aso. E lau tua mea uma le lofa. Le fe meltala la apostolo. E o fo i a whai au te tufa i nātua o mea uma e whangai e matitiwa. Amen. A whai fo i o te tui nātua lo tino ina i a sunuina. Ai le ai sa ualofa. I le ai lava sona o ngai e tia paisea langa o le alofa e ono sa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whaafefeteina le alofa. Le alo wingo tala la apostolo Paulo. A whai e te whai mai o ol tangata alofa. O loo ia te oe le natura o le tua. Ai ia te oe se a nganga wha maua luma. Ona lea o ngā lava lea ia te i tātou. Ona whai leo i tātou ma sume palo tangtang. Ona whai leo i tātou ma apa me mea tali. Amen. Pe a whai tātou tea. Wha maua lunga. Nanga le whai mai tala tuspa ia. E ono sa'i le alofa. E anga malu le alofa. E le losi le alofa. E le whaafeteina le alofa. E le mita vale le alofa. E le a mio matanga le alofa. Whai mai e le sa'i lia e ia na lava mea. E le ita ngō fie. E le tu ina atu e ia inisi le leanga. E le fia i le a mio leanga. Ai fia i le wha maomi. Mai leo tala la apostolo. Kol mito e lau tua mea uma i le alofa. E ufi mea uma i le alofa. Leanga o le alofa e tali tonu i mea uma. E wha moi mea uma. E ono sa'i mea uma.
ona faaleaugaina le ia o mea uma ameni ia le li le ale winga o le tala le apostolo pau o le ale tau mawhai mai o le fili mana au e faaleanga i tātou a whaia ia te i tātou le nā tura a lofa o le tua amen ona maua lunga leo le vi inga o le tua ina o tātou whaatino inga no lona alofa amen pe me tala le apostolo Ioani mo muoli Ioani e whawhai pe balu o se lea lofa ua le iloa e ia le tua a wao le tua o le lofa lava ia amen a whai fe meu te alofa au te a mio matanga a vea le o uma so me palo tangtang a whai fe meu te alofa ai o te mai taita ngofi a wotonge ale la le o te ita lava so se teimi o te ita i o te angsala ona le whai le o umatali i o le atua amen vi ia le ali e lau tua mea uma i le alofa e le fia i le ami o le anga anga fe mele upo le atua tatou whaita winga e le fia i le ami o le anga ai fia i le faa ma oni amen whamanuia le tua i atu o le Taeao o le tatou Malu Taeao Faaleagaga le nā moli atu mo oilo maota malou lawa so se tangata e whai mai e fia i le atua e alofa i le atua e fia e whai tau le upua le atua amen ia alofa mai le atua langa le ua tangi me alamu umala utaini ta pena oi saunia oi tatou polkalame o loo muli mai mana i le upu whaamanuia tele le atua i atu o le nei asu e leanga leo le atua lana au auna le tina tatalo ia Taeao ia le whaawawina o le tatou o nanga le nei asu whaamanuia tele le atua to God be the glory forever and ever amen. One, two, three, four, let's go! Hey, I'm out! Yeah! Oh, yeah! Oh! Sing it, all I say! Christ in my vessel, I can smile at the storm. Smile at the storm, yeah! Smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until he guides me home. Come on. With Christ in my vessel, I can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until he guides me home. Sailing, I am sailing home. Sailing, I am sailing home. With Christ in my vessel, I can smile at the storm until he guides me home. Aya Yesu iluva aute atailefa. Atailefa. Aya Yesu iluva aute atailefa. Seyo iloa inga. I'm steady through the storm. Waves trying to test me, but his peace keep me warm. Anchor in his word, yeah, that's how I stay strong. Faith on full throttle, can't steer me wrong. Enemies approach, but I'm calm, no fear. Cause the captain of my soul's always near. He speaks peace, be still, sees quiet there, roar. Now I'm sailing with purpose, toward heaven shore. Sailing, I am sailing home. Come on. Sailing, I am sailing home. With Christ in my vessel, I can smile
talay lo uali ie o te mapuai lo nei vai vai I mea e tinga ai uana o oe e whamalo si mai Taeao o mai o puapuanga I lo unei ola Ia e pa I mai E toa file muai Olo tonei ua whaingata Whaamangalo mai Faaleagaga Lo uali ie ia tau fimau Lo uola I oa au E songa le muai Uana o oe E whaamalo si mai Whaamalo si mai Ao o mai o papuana I lo unei ola Ia e pa I mai E toa file muai Olo tonei ua whaingata Whaamangalo mai Talay lo uali ie ia mangalo